Murekera ase kaunti ya Nyamira boigaria genrete gokorekana ekero tokumerana no muriketo Job Maangi yo gotumanyibuna ekiombe kia mungano Gender Forum imseria bolia International Solidarity Foundation ni goli tukulia lero bono kyabage kurwa masomo gochia sawa menyi buna babwene togokora chisegi chegenkaoro bochurwa senchira yoboikirano. Ekiombe kia International Solidarity Foundation nigo keira egetambo kero gotalera ekenyoro kia Iriani Kimera Ward ekaunti ya Nyamira gosemia abaiboli enchera yogokinia abana. Marietankoro kubela kemuto okorane ekiombe kia International Solidarity Foundation, in short ISF. Ese ekiombe kitu tokora mangana preventing SGBV, sexual gender based violence. Mono ese gusi tokora mangana intimate partner violence and FGM, preventing FGM. Abaiboli abumba sabagoika abana babo ange nako bategerera na gotiga ko barama ekero bago sire. Shida moja kubwa ni jinsi wazazi wanavyofanya kazi yao, na hivyo ikiwa sawa na watoto watakuwa sawa. Abaiboli mbali kwenye batamaitinga oboreri obugo chakiranda. Abaiboli mbali batamaitinga kunya gutiorra kero umwana kumuruka marieta aramabe amarieta iga ko impact asobuga mabwaye bubi engana echisegi cheke nyomba nja kwanerwa ase obotaka noborebi bwate bwakoba esababu enene abaiboli mbasa bwakoigwanana na gusikana ase enyomo emechando yatokira singa chaito lakini kwanyoro mongira no mugaka baliko ikaransa semeza bakwanero bokongo borastinga kwanyora emechando yabeira stinga oboerani bwabora chisegi cyabuja egati abaiboli batasomo sangerekano yo mbachengera amoro kyabanyora igoro yenchera yogokinia chinka cyabo masoma yago chigonkonya nje munanda nyale ko bangorende family yane ndeto bwanja niororo rito nyale ko batokoigwano mugaka na abana Kuruase kaunti ya Nyamira, Ginko reporteria Ndizi TV, Job Maangi.